before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Minun saat synnipäivä hommikut mulle ja tere hommikus teille. On mun 30. synnipäivä 28. oktober 2023. Ihan luntsa jääpuvas ja ma ei mäleta millal viimati luntsa taas mun synnipäeval. Kui ma olin laps, siis nagu olid kogu aeg paksud lumehanged minu synnipäeva paiku uues. Aga see on olnud nagu mingi kauge minevik, seda pole aastaid ja aastaid olnud. Ja nüüd sajab, see kindlasti sulab küll ära, tundub see hästi õhuke kiht. Aga selle nägemine hommikul oli kuidagi nii südant soojendav ja nii hea algus mu synnipäevale. Nii et ma olin täiega mingi right on time. Sest et tavaliselt peale oma sünnipäeva ma sukeldun nagu full jõuluvärki. Jõulumeeleolu, jõulufilmid, jõuluraamatud, jõulukaunistused, jõululaulud, you name it. Kõik, mis on jõuluteemaline, see olen mina alates 1. novembrist. Nii et needless to say, mul on kohe tuju hommikul hea ja ma mõtlesingi, et ma tänases videos siis lihtsalt näitan teile ühe päeva vlogi. Üks päev mu elus me pole ammu teinud niimoodi nagu põhjalikult ühte päeva. Et me oleme pikalt teinud neid nädalavloge, mis on siuksed snippid igast päevast, aga nagu tahaks teha siukse põhjaliku ühe päeva vlogi. Ja tänane plaan ongi, ma kohe siit startin nüüd, nagu nüüd. Kohe Kiili poole. Kiilis elab siis Jenny Korjus, kes siis teeb meegi mulle täna. Jenny tegi mulle ka pulmameegi ja ma olen Jenny juures käinud vahelduveduga viimased mingi 10 aastat vist. Nii et ma väga ootan. Ma osalt öelda, see ei ole nagu mingi maks enesekindel see kuu olnud. Ma olen saanud tagasi trennirutiini, aga ma tunnen nagu mul on toitumisega olnud natuke raskem see kuu lihtsalt, kuna mul on olnud nii kiire ja siis see nagu selle peale mõtlemine on veel mingi ekstra töö. Ehk siis ma ei ole mingi full snatch, ma ei ole mingi preppinud oma sünnaks, mul ei ole mingi six-pack ja siis on täiesti okei, aga natukene ikka siuke tunne, et ma nagu loodan, et see meik toob mulle selle fierce enesekindla tunde, mis ma tahaks täna siis nagu tunda oma sünnipäeval. Ja siis ma tulen koju, mul on paar tundi aega, ilmselt niisama mingi teen pilte, filmi TikTok, kasutan seda meiki ära ja siis kella 4 meil hakkab tüdrukutega esimene tegevus, mis on huulepulga workshop. Ja siis ma võtan teid sinna kaasa, meil on veel õhtusöök plaanis, meil on nunnu tort tulemas, siis me lähme trinkitama Põhjala Brewerisse. Ja siukene mõnus tegut rohke päev. Nii et tulge minuga kaasa. Ma kardan, et võibolla ta on nagu liiga vähe, kuid on, sest see, tal on endal vaata pruunid silmad ja see nagu teeb selle sükseks. Aga ma tahaks olla siuke nagu seksiks, aga võibolla natuke rohkem. Et võibolla on üks tumedam liner, võibolla on üks rohkem sirps, meid saad aru. Et minu heledud nagu feature. Ta ei ole hästi hele, aga ma näen mega tumedaid välja. Iga klient. That makes sense. Nii, aga räägi meil oma koolituses, Jenny, ja muusias vestluses. Ma käisin, millal see oli? 2 aastat tagasi? 4 aastat tagasi. Ma linkin selle video, sest siis ma ka vlogisin. Jaa, ma mäletan. See tuleb aasta audio. Ma vlogisin, kuidas Jenny tegi mulle mingit, see oligi glam linerit. Jaa, jaa. Ja nüüd on see koolitus väljas, korjusjenny.com. Paypaliga saab seal maksta. Kellel sa seda tegid, Jenny? Kõikidele, keda liner huvitab. See on nii keeruline. Seal on 5 erinevat väga detailset lineri tehnikat. See on väga spetsiifiline koolitus, kus on lihtsalt nagu maksimum hulk tehnikaid. Ja nagu kõik need kogemused, kõik need vead, mis mina olen ise oma töökäigus teinud, kõik asjad ma näitan ära. Et ma ei hoia midagi enda teada, nii sealt saab ilmselt häid nippe nii algaja kui ka saab teine ümestaja, kes tahab piiluda, sest mina hea meelega vaatan teist koolitusi ka, ma ongi veel paar tükki vaja võtta. Aga seal on minu arust mega hea on see, et sa teed mingi tuletame vigu, samal ajal kui ta meigib meid, siis ta teeb vigu ja see on mingisugune moment, kus mina nagu tava meikijana tõmbaks kõik maha, annaks alla, oleks mingi, et see on täiesti hopeless ja siis Jenny näitab, kuidas mingi 2 sekundiga sa saad üli lihtsalt selle ilusaks parandada ja siis ma mingi what have I been doing? Tõst liner on täpselt siuke asi, et nagu naised struggleivad sellega. Seal on üldse siuke nii ilus nagu smoky hajutatud liner, siis seal on siuke clean cut nagu
basic klassikaline, siis meil on mirrors pliiatsiga näitsid alguses üldse on ju, kuidas teha igapäevast. Pliiatsiga, kuidas šablooni teha, kuidas ette valmistada ja kõik asjad on, näitan ilusti selles mõttes ette, et ma ei kasuta kiirendusi, seega peaks saama rahulikus tempos ise kaasa teha, kui sa vaatad nagu õiges järjekorras vaata. Et kõigepealt vaatad teoria ära, vaatad märgid ära, mis kohad huvi pakuvad ja siis saad pärast harjutades selle õige koha üles leida ja pead teiste asjade peale aega raiskama. Tore oli vaadata. Ennast näha ka seal. Mis tunne oli? Ma ei tea, nagu äge oli. Seal oli vanemaid modelle ka, vaata. Mulle meeldis vanemaid, nooremaid, ma ei tea, brünette, blonde, igast erinevat omadustega. Täiesti erinevad. Mis on fun on veel see ka, et noh, jah, easy on teiste peal ette näidata, aga ma näitan ka neid tehnikaid vaata ise enda peal ja läbi kõikide peatükki ja sellest valmib uues look. On sõike üsna tugev täna. Aga mul on must outfit ka üleni, siis ma tahtsin sõikest nagu sultry, smoky looki. Ja nüüd on lõunapausi aeg. Mul on mingi 3 tundi aega enne, kui ma hakkan minema. Ja meil on sõikene mingisugune kaus. Mingi Hawaii Davai. Reaalselt ma võtsin nüüd eile töölt kaasa 2 tükki ühendale Sassile, sest Halloweeni peol jäid need järgi. Ja Sass ütles juba, et see on mega mega hea. Ja vaatame mingit sõikest sarja Netflixist. Päris põnev on. Didn't you put the straw in my drink? Sa ise ütlesid. Täna olen hule pulks, sa pead teha, et meid asjas oled 6 aastat treenin sellega. Ta ei taha teine peal taha peal. You need to leave me when I want to be led. Most handsome man I'd ever seen. I said you must be the love of my life. Me oleme jõudnud sinna maale, kus ma triksin juuksed ära. Ma panin kõrvarõngad. Mul on sünnipäeva top seljas, miniseelik ja siuksed bling-bling kauboisaapad. See on mu üks esimese aastat vist, kus ma ei teelin spets mingit sünna outfiti. Kõik need asjad olid mul kapis olemas, sest ma mõtlesin, et nagu ma tahan nagu nii neid kauboisaapaid panna. Ja siis ma mõtlesin, et mis nendega sobiks oleks nagu nii ainult mingisugune basic outfit. Ja mul oli tegelikult palju asju, mida ma poolt kannud, nii et what was the point? Mingi periood ma elus ma olin nagu full, siuke hästi nagu matchy-matchy komplekti, hästi siuke UK vibe-äkki, UK stiil on siuke hull over the top, aga praegu on nagu siuke Skandinaavia stiil rohkem moes minu arust, mis on minimalistlikum. Mitte, et ma mingi hull moekuru oleks, aga nagu mis on minu jaoks isiklikult moes, praegu on siuke nagu minimalistlikum stiil. Ehk siis ma tahtsin siukest nagu lihtsat outfiti, mis oleks ikkagi eriline. Ja ma tundsin, et see üleni must on täpselt siuke ja siuke tugevam make, aga Sass tegi must mingi 1000 miljon pilti ja nüüd ma hakkan neid siis postitama. Aga nad on kõik head, nii et paneme kõik. Ja nüüd Bookstagrammi ka üks pilt. Ja läheb siukene casuali, väike smiley, chapter 32, sest ma sain 32. You're kind of cutesy but tootsy. We learned to drive the van then. We had to hide it from the fishermen. Two French braids made. Tunne, et tahad postitsud üles panna, sul on sünna, elevus, täiega sükkane mõnus tegude rohke päev. Ja tegelikult mul ongi aega mingi 22 minutit. Ei, rohkem.
52 minutit, siis Hannele võtab mu peale kodust, Hannele mees viib meid siis Hulapulga studiosse, Senti Hulapulga studio, ja siis hakkame tegema hulapulkasid neiudega ja shampust jooma. Ma enjoyin siin siis viimast tund aega kodus sassiga. Then it's time to party! Neiu ees on inspiratsioonileht. Siia hakkame segama neid värve ja katsetama, kuni me leiame kõik endale sobiva värvi. Mis sa mõtled? Tuseda. Pruuni. Ah, sul on juba nii peas. Okei. Okay. Sa tead mida? Punane. Punane täitsa. Mm. Pruunikas, roosa, mitte liiga roosa, mitte liiga nüüd. Ah, võibolla mulle ikkagi meeldiks nagu punane. Kõik on võibolla liiga tume. Äkki see. Me lähme juba edasi. Nii, sina juba nii tubli juba toimetad. Pelle kaitsele ma nii proovin. No umbes jah, nagu see jõiks. Sul on valmis, jah? Ma panin praegu. Veel punast. Veel punast. See ranch tundub nagu skeeri. Nii, minu ideaalne toon. Siin on raske näha, aga ta on siuke šokolaadi pruun. Ja nüüd me hakkame suuremat kogust siia segama, mis läheb lõpuks hulapulga sisse. Ja me peame matchima sellega. See on praegu meie operation. Kui ma vist sain oma ideka nüüd kätte. Siin taga on lihtsalt päev on onju ja siin on siukene reaalne mingi stuudio. Siin saab teha musevideoid, siin saab teha podcaste. Me tegime photoshooti. Palun pidage meeles, kui te tulete Senti studiosse. Siin peab võtma ära. See on mingisugune asi, mis lihtsalt jälitab mind alates sellest, kui ma Spartas pidin võimlemas käima Sparta projektis. Ja ma mäletan. Ja ma mõtlesin, et mul ei ole vaja teha pediküür jälle, sest et nagu mul on kinnised kobu ei saapad vaata. Win-win, siis sa tuled siia, see on mingi võtke ära. Võtke ära oma saapad, palun. Kõigil on mingid Nike sokid lihtsalt all. Saan ma teha seda, et what I got for Christmas. See tuleb siin videost siis gruppi menüü. Ma ei ole midagi valinud, nii et kui on halb, siis see ei ole minu kohustus. Oleme nüüd kaks gin tonikut Barbarea restoranis Koplis, uus kuu restoran. Ja meil on mingi 7. käik süüa. Meil oli hirv, meil oli 8 jalg, meil oli oliivi, meil oli mingi pilta sai. Ja nüüd meil on lõhefilee. Like my own sister, our souls
sulle. No, no. Ei tänne sinna siitä tiikeksi aiks täpselt. On järgmine päev. Sünnipäev oli lihtsalt imeline. Mul pole sõnu nii tore annavad sõbranadega kokku saada. Ja iga aasta, kuigi ma mõtlen, ma ei tea, kas ma viitsin pidada või ei viitsi. Siis viimasel hetkel ma ikka mõtlen, et ei, et see on sükkene mõnus nagu punkt, mida me saame mäletada jälle, et midagi jälle toimus. Eriti kuna sügis on nagu nii sükke viits nagu mõtetu ja pime aeg paljude jaoks. Et siis ma ikka alati olen nagu proovinud midagi teha ja täiega tore oli. Mega väärt seda, ma täiega soovitan seda huulepulga workshopi ka. Lihtsalt vaadake nagu kui kauni huulepulga said kõik kaasa. Ja minu huulepulk oli siuke tumedam, sest kui ma käisin töökaaslastega seal kunagi, siis ma tegin helada nudin. Et ma mõtlesin, et nagu jõuluperioodiks oleks siuke tume, punakas, pruun. Ja see Barbarea resto, ma ütleks, et oli okei. Okay. Et osad toidud mulle meeldsid, osad ei meeldinud, see oli maitse asi, aga on Tallinnas siuke uus kuum spot, mulle tundub, kõik käivad seal praegu ja ma tahtsin ära proovida. Mind nagu natuke häiris see, et alates minust 8 inimesest sai käinud grupi menüüd. Siis me ei saanud ise mitte mingit toite valida. See oli nagu stampgrupi menüü ja see ei olnud kõige odavam. Ehk siis ma arvan, et kui inimene oleks ise valinud menüüst midagi, siis oleks kindlasti poole väiksem lõpsuma olnud. Aga see grupi menüü oli nagu üsna kallis, aga polnudki valikud, kui võtta see grupi menüü. Ma ei tea, kas ma nagu julgeks soovitada peo mõttes seda. Et nagu niimoodi kindlasti ma arvan, et kui sa ise lähed ja on väiksem grupi, te saate kõik ise valida, mida tahate, siis ma arvan, oleks nagu super. Aga sellegi poolest meil oli fun seal ka. Tort oli täiega cute. Merile tegi mulle selle Too Old for Leo DiCaprio tordi. Ja siis läksime Põhjala taproomi edasi ja ma tegelikult valisingi selle, sest Põhjalas on alati minu arust siuke mõnus melu, et seal on alati rahvas ja oli täitsa okei. Me olime lõpuni kell 12 pandi kinni, siis me tulime koju. Et õnneks me vist ei võtnud kordagi keegi taksot, välja arvatud kõige lõpus koju minnes, sest osad sõbrannad olid terve õhtu kaine, nii et isegi taksot ei pidanud maksma. Nii et kokkuvõttes nagu mõnus, ma jõudsin mingi kell 1 koju. Aga ma mõtlesin, sest mulle endale meeldib vaadata, mida inimesed saavad kingituseks, et ma näiteks teile, mida ma olen siiani saanud kingituseks. Ma veel ei ole oma perega, oma vanematega kokku saanud. Ma arvan, et nad kingivad mulle Akotari seeria lõpuosa, 3 raamatut on mulle lugemata. Ma näen neid mingi paari nädala pärast ilmselt, nii et siis ma saan selle, ma eeldan, ma ei tea. Siis ma ei ole avanud veel sassi kõige suuremat kinki endale, ma avasin paar pisemat kinki tema poolt, aga see on, ma arvan, Kindle, ehk e-luger, sest me oleme sellest rääkinud korda, nii et see on mu nagu kes, ma ei ole 100% kindel, aga kõikide teiste kingid mul on olemas. Nii et avame neid ja kui sa oled trigerdatud sellest, et kui keegi näitab oma asju, siis sorry, see video lõpp ei ole sulle, aga mulle nagu endale meeldib vaadata, et äkki ma saan mingid ideid, mida ka kinkida inimestele. Kõige esimene kingitus, mis ma see aasta sain, oli töökaaslaselt ja see oli rahvaraamatu kinkekaart. Teine kingitus, mis ma avasin, oli Sassi emalt tegelikult ja see oli siukene raamat. See on Riley Sagery, The House Across the Lake, hästi populaarne raamat. Ja see peaks olema mingi mega põnev thriller, kus on twistiga lõpp ja ma olen seda tahtnud ülikaua lugeda. Nii et Sassi ema kinkis selle mulle. Üli tore. Siis ma avasin Sassi pisikese kingi endale ja ta tegelikult tellis selle Theo Ambia šokolaadikreemi. Seda peab kuskilt netis tellima. Ja seal juures oli ka mingisugune vegan chocolate peanut butter cookie. Siis me läksime sinna huulepulga workshopi ja see stuudio, Senti stuudio, kinkis mulle huuleläike tegemise töötoa kinkekaardi. Minus on uus asi, mis nad nüüd lisasid, et saab ka huuleläikid teha, mis on täiega tore. Ja siis mul oli minus 10 või 11 sõbrannad kutsutud ja nad tegid väga palju siukseid erinevaid kingitusi. Esimene sõbranna kinkis mulle siukse nautimuse veini. Mulle just täiega meeldib nautimusel see roheline, kõige rohkem ta on siukene mõnus hapukas. Ja see sõbranna siis kinkis mulle ka raha. Järgmine kingitus oli 3 sõbranna peale kokku. Ja nad on kinkekaardid sellisesse e-poodi nagu Votex. Ja eelmine aasta nad kinksid ka mulle selle sama kinkekaardi, mis ma mainisin neile nii mööda minnes nüüd viimane kuu, et see oli väga hea kingitus. Meile täiega meeldivad need nagu tumeroosa voodipesu komplekt, mis meil on sealt. Ja see on lihtsalt kuidagi nii ilus ja ma olen vaadanud aasta vältel, nagu et tahaks, et veel midagi tellida, aga ma ei ole raatsinud. Ja et nüüd ma saan siis teha veel ühe voodipesu tellimuse. Siis järgmises sõbranna kinkekotis on 3 erinevat asja. Siin on samuti siuksed peanut buttery, mingid tervislikumad snackid. Siis on selline mingi bio-organic naomask. Ja kolmas asi siin kinkekotis, mis on mega praktiline, mida ma täiega tahtsin, oli siukene peegel. Mul on alati see teema, et kui ma olen kuskil puhkamajas või ma olen tuuli juures või ma olen mari juures, siis mul ei ole kunagi siukest head peeglit, et kõige suurem peegel, mis mul meegikotis on see bronzeri peegel, aga no see ei ole nagu kõige mugavam. Kui ma kuskil käin, ma võtan alati selle väikse käsi pagasiga kõik oma riided kaasa. Ja nüüd mul on alati seal eraldi see peegel, mis on ühelt poolt siis suurendav, teiselt poolt tavaline ja lihtsalt mul on nagu mugav meikida, sest te teate, et nagu see tüdruk meigib ennast, on ju. Siis järgmise sõbranna kinkekotis
kingitus. Kui me käisime Pärnus Mari juures, ma ei tea, te mäletate seda snippetit mu videost, kus Kättu ei saanud meie H&M-i tulla, ta ei jõudnud veel nii kiiresti Pärnust, ütles, et oske mulle ka midagi. Ja siis me olime mingi, say no more, ja me ostsime talle mingi üli low cut body suit ja mõtlesime, et me ostame talle midagi üliseksikat ja ta peab selle panema selga midagi, mida ta muidu ei kannaks. Ja siis kuidagi see tuli jutuks nagu, et väga äge oleks, kui me shoppaks üksteisel outfitte. Ja siis... Ühelt sõbrannalt ma saingi outfiti. Siukene valge bodysuit, aga siin on nagu õlapadjad. Ehk siis ta istub nagu kuidagi niimoodi nurgeliselt tegelikult ülevalt. Ja sinna juurde siuke must midiseelik. Ja see on A-lõikeline. Siukene must ja nagu siidjas, aga siiski paks. Ja põhimõtteliselt sinna alle näiteks mingisuguse terava ninaga kontsa saabas. Oleks nagu ülichef. Nii et nüüd mul on üks täiesti uus outfit. Siis järgmiselt sõbrannalt oli siukses karvikeses raha. Ja siis siukene suur, raske kingitus oli kahelt sõbrannalt kamba peale. Kingsid mulle Frederik Bachmanni Beartown raamatute triloogia. Ja siis ka väga elevus tekitav asi selles samas pakis. Rummi, aga see on mingisugune collection classic, mingisugune fancy rummi mulle tundub. Tavalises väikses rummis on need mustad mingid alused. Aga ta on basically nagu Scrabble, võibolla natuke lihtsalt on numbritega. Rummi on nagu numbrite mäng. Ma loodan, et sest Jitsipuga täna natu seda mängida. Ja viimaselt sõbrannalt tuli ka täiesti ebareaalselt suur kingitus. Vaadake, mis siin sees on. Kõik Jim Bro teavad kindlasti seda logo. Esiteks on siin Jim Sharki kroppuisa ja need kõik asjad on neutraalsetes toonides. Ta on väga me, on ju. Ta on siukene oversized kroppuisa. Siis nagu sellest oleks vähe on siin veel Gymsharki oversized sükke T-särk. Seda ma saan ka kanda lihtsalt leggingsite, aga sükke beesikas, väga cute. Siis nagu sellest oleks veel vähe, olid seal Vital Seamless leggingsid, pruuni tšokolaadi värvi. Ja finally, nagu sellest oleks veel vähe, kolm paks sükseid Gymshark sokke, ka sükseid neutraalsed. Lihtsalt mega cute, kõik kingitused lihtsalt nii head see aasta, ma olen nii happy. Ma sain raamatud, ma sain riideid, ma sain veini, ma sain mänge, ma sain raha, ma sain, ma ei tea, peegli omale kohrisse, mis ma ammu tahtsin, et nagu... Ma tunnen juba viimased aastat tegelikult seda, et see sõbrannate grupp, kes mul on nagu nii haruldane, sest me tunneme üksteist nagu enamjaolt aastaid, vähemalt mingi 50. Ma olen nii tänulik selle üle ja ma nii armastan oma sõbrannasid. Ja see iga-aastane sinna tähistamine nendega on minu jaoks juba nagu siuke must have. Ja tead, ma tahtsin seda jälle jäädvustada siukse full päevase vlogiga, et ma saaks iga-aasta siis tagasi minna ja vaadata seda ise ka. Loodan, et teile meeldis see video ja aitäh, et te vaatasite. Tšau! The love of my life.